Bore da, a chroeso I Wasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant yr Eilwyd ar y 4 Sul wedi'r Pasg. Mae heddiw'n Sul cymorth Cristnogol, ac mae darnau o'r Gwasanaeth y bore yma'n cynnwys gweddiau arbennig ar gyfer yr wythnos hon. Hefyd mae'r Gwasanaeth yn cynnwys cymyn ysbrydol, oherwydd ni allwn gwrdd gyda'n gilydd, ni allwn chwaith rhannu yn y cymyn bendigaid. Mae defod y cymyd ysbrydol yn dwy'n I gof sacrament y cymyn I ni, ac yn ein galluogi ni rhannu yng Nghrist, nad ydym yn gallu rhannu'r un bara a'r un cwpan. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Alleluia. Atgyfododd Crist. Atgyfododd yn wir. Alleluia. Dduw'r ddeiar gyfan, bydd gyda ni nawr ym mhob un o'n cartrefi wrth I ni gysylltu a'n gilydd. Adeilada ni yn di ysbrydol, yn offeriadaeth sanctaidd wrth I ni gynnig aberth mawl derbyniol I ti, trwy ein harglwydd a'n iachawdwr Iesu Grist. Amen. Cyffeswn yn ostyngedig ein pechodau, ger bron yr holl alluog Dduw. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a bu farw drosom, meddaiau ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, I gerdded fel plant y goleuni. Amen. Holl alluog Dduw sy'n maddau I bawb sy'n wir a difeiriol, a drygarhau wrthych, a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol,
trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sy'n wrth ei fodd. Molian nhw'n di, bendiffiwn di, a volwn di, gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig mab Iesu Grist, o arglwydd Dduw o'n Dduw, mab y tad, sy'n dwyn amaeth bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Gweddiwn. O llalluog Dduw, ti yn unig all lywodraethu chwantau a serchiadau a freolus dynion pechadurus. Dyroedd bobl felly garid o'r chmynion, a cheisiod a ddewidion, fel yn ymal ac amryw droion byd, y sefydlir ein cylonnau'n ddiogel lle mae gwir lawenydd i'w gael, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Daw'r darlleniad allan o Genesis, pennod 8, adnodau 1 i 12. Cofiodd Duw am Noa a'r holl dwystfilod a'r holl anifeiliaid oedd gydag ef yn yr arch. Parodd Duw i wynt chwythu dros y ddaear a gostyngodd y dyfroedd. Ceiwyd ffynhonnau'r dyfnder a ffenestri'r nefoedd, ac ataliwyd y glaw o'r nef. Ciliodd y dyfroedd yn rafol oddi ar y ddaear, ac wedi 100 o ddyddiau aeth y dyfroedd ar drai. Yn y 7fed mis, ar yr ail ddydd ar 15 o'r mis, glaniodd yr arch ar fynyddoedd Ararat. Ciliodd y dyfroedd yn rafol hyd y 10fed mis, ac yn y 10fed mis, ar y dydd cyntaf o'r mis, daeth pennau'r mynyddoedd i'r golwg. Am hen 20 diwrnod, agorodd Noa ffenestr oedd wedi ei gwneud yn yr arch, ac anfon allan gigfran i weld oedd y dyfroedd wedi treio. Ac aeth hithau yma ac acw nes i'r dyfroedd sychu oddi ar y ddaear. Yna, gollyngodd golomen i weld oedd y dyfroedd wedi treio oddi ar wyneb y tir. Ond ni chafodd y golomen le o'r ffwyso gwadnau throed, a dychwelodd ato i'r arch am fod dŵr dros wyneb yr holl ddaear. Estynodd yntau ei law i'w derbyn a'i chymryd ato i'r arch.
Arhosodd eto 7 diwrnod, ac anfonodd y golomen eilwaith o'r arch. Pan ddychwelodd y golomen ato gyda'r hwyr, yr oedd yn ei ffug ddeilen o lewydd newydd ei thynnu, a deallodd Noa fod y dyfroedd wedi treio oddi ar y ddaear. Arhosodd eto 7 diwrnod, anfonodd allan y golomen, ond ni ddaeth yn ôl ato tro hwn. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Ioan. Gogoniant i ti o arglwydd. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon. Credwch yn Nuw a chredwch yn ofinau. Yn hydd yn had y mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chwi. Ac os a fy pharatoi lle i chwi, fe ddo fy nôl, a'ch cymryd chwi ataf fy hun, mwyn eich chwythau fod lle rwy fi. Fe wyddwch y ffordd i'r lle rwy fi yn mynd. Meddai Thomas wrtho, arglwydd, ni wyddom i ble rwyt yn mynd, sut y gallwn wybod y ffordd? Dywedodd Iesu wrtho, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad ond trwy o fi. Os ydych wedi fadnabod i, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir, yr ydych bellach yn ei adnabod ef ac wedi ei weld ef. Meddai Philip wrtho, arglwydd dangos i ni y tad, a bydd hynny'n ddigon i ni. Atebodd Iesu ef, a wyf wedi bod gyda chwi cyhyd, heb i ti fy adnabod, Philip. Y mae'r sawl sydd wedi fy ngweld i, wedi gweld y tad. Sut y medru di ddweud, dangos i ni y tad? Oni dwyt yn credu fy mod i yn y tad, a'r tad yno fi. Y geiriau rwy fi'n ei dweud wrthych, nid ohono fy hun yr wyf yn ei llefaru, y tad sy'n aros yno fi, sydd yn gwneud ei weithredoedd ei hun. Credwch fi pan ddywedaf fy mod i yn y tad, a'r tad yno fi. Neu, ynte, credwch ar sail y gweithredoedd ei hunain. Yn wir, rwy'n dweud wrthych. Bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi, hefyd yn gwneud y gweithredoedd y ddwy fi'n ei gwneud. Yn wir, bydd yn gwneud rhai mwy na'r rheini, oherwydd fy mod i'n mynd at y tad. Beth bynnag a ofynnwch yn fy enw i, fe'i gwnaf, mwyn i'r tad gael ei ogoneddu yn y mab. Os gofynnwch unrhyw beth i mi, yn fy enw i, fe'i gwnaf. Dyma efengil yr arglwydd. Moliant i ti o Grist.
Dywedodd Iesu wrth Thomas, "My fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd." Y chweched adnod o'r bedwaredd bennod ar 10 o Efengyl Ioan. Eleni mae cymorth Cristnogol am i ni ystyried ein dwylo. Ein dwylo dyn ni'n ei defnyddio i gyflawni y mwyafrif o'n gorchwylion o ddydd i ddydd. Wrth gwrs, yn ystod y cyfnod hwn, yr ydym wedi bod yn fwy ymwybodol o'n dwylo nag arfer dwi'n siŵr. Yr ydym wedi bod yn gwneud ymdrech i olchi ein dwylo yn fwy rheolaidd. Yr ydym wedi bod yn fwy gofalus i sicrhau nad ydym yn cyffwrdd anhwynebau a'n dwylo, ac yr ydym yn gwneud ein gorau ymatal rhag cyffwrdd ag eraill nad ydynt yn byw yn yr un tŷ â ni, hyd yn oed rhywbeth mor syml ag ysgwyd llaw, heb sôn am gofleidio wyr neu wyres. Efallai bod rai ohonom yn teimlo bod ein dwylo'n segur, a bod hynny'n gwneud i ni deimlo'n anesmwyth ac yn aniddig, yn anfodlon ein byd, yn awyddus i roi ein dwylo ar waith i wneud cyfraniad i helpu eraill. Ond os teimlwn felly, mae'n bwysig i ni gofio wrth i ni aros adre, ein bod yn gwneud cyfraniad cadarnhaol ac yn helpu eraill o dan yr amgylchiadau presennol. Efallai bod rai ohonom wedi rhoi ein dwylo ar waith ar ryw brosiect sydd wedi bod ar y gweill ers blynyddoedd nad oedd gennym yr amser i wneud tan nawr, ysgrifennu'n hunangofiannau efallai, neu ail-addurno'r tŷ, neu gymoni'r garej. Efallai bod rai ohonom wedi troi'n dwylo tuag at arddio, y gwaith o gymoni a chwynnu, unrhyw beth i cael ni allan o'r tŷ i'r awyr iach a chadw'n dwylo'n brysur. Efallai bod rai ohonom wedi bod yn treulio mwy o amser a'n dwylo yn erfyn, yn gweddio dros ein sefyllfa bresennol, dros ein cerant a'n cymdogion, dros ein harweinwyr a thros bawb sy'n dioddef yn ystod yr adeg hon. A dwi'n siŵr bod ein dwylo ni oll yn teimlo'n anesmwyth ac yn aniddig, yn awyddus iawn i ailgydio yn y gorchwylio'n arferol oedd gennym cyn i'r cyfyngiadau yma ddod i rym, bod y cyfyngiadau yn mynd i lacio ychydig yn ôl y sôn, eto fe wyddom fod angen i ni fod yn amyneddgar a phwyllog, ac i beidio â bod ar ormod o frys. Meddyliwn am ein darlleniad o lyfr Genesis y bore yma, gyda Noa a'i deulu a'r anifeiliaid oll yn gaeedig yn yr arch am dros 20 wyrnod oherwydd dyfroedd y dilyw. Hyd yn oed ar ôl i'r dyfroedd ddechrau treio, roedd angen i Noa barhau i fod yn amyneddgar cyn mentro i agor dorau'r arch. Anfonodd y gylomen am y tro cyntaf a dychwelodd honno, ac estynnodd Noa i law a'i derbyn a'i chymryd i'r arch, am nad oedd y dyfroedd wedi treio'n ddigonol. Yna anfonodd Noa y gylomen yr ail waith, a dychwelodd honno, ond y tro hwn a brigyn bach o wyrddni yn ei ffug, yn arwydd fach o obaith fod bywyd wedi dychwelyd i ryw fath o normalrwydd ar y ddeiar ar ôl y dilyw. Ond aros yn amyneddgar yn yr arch a wnaeth Noa, roedd dim diben mewn brysio a pheryglu deiliaid yr arch trwy adael yn rhy gynnar. Roedd Noa wedi gweithio'n rhy galed ac wedi teithio'n rhy hir yn yr arch i weld ei waith i gyd yn mynd yn ofer trwy ddiffyg amynedd. Arhosodd yn yr arch 7 diwrnod arall, yna fe ollyngodd y gylomen am y drydedd waith, a'r tro hwn ni ddaeth yn ôl ato. Roedd hyn yn arwydd i Noa fod dyfroedd y dilyw wedi treio, a'i bod yn ddiogel iddo agor dorau'r arch ac ailafael mewn bywyd. Fe welwn yn stori syml Noa doedd thineb sydd mewn bod yn amyneddgar a throedion ofalus ac yn bwyllog, yn enwedig yn ein sefyllfa ni. Mor hawdd yw sathru a rwyddio'n gobaith dan draed, os nad ydym yn bwyllog ac yn ofalus wrth gamu ymlaen. Mor eiddgar yw ein dwylo i ailgydio mewn bywyd normal, ac ailgydio yn ein gorchwylion, eto cam wrth gam yn ara deg y troediwn y ffordd sy'n arwain i fywyd. Yn y darlleniad o Efengyl Ioan heddiw, fe gawn Iesu'n dweud wrth ei ddisgyblion, a bydd yn rhaid iddo ei gadael nhw, ac fe ddwedodd wrthynt, fe wyddoch y ffordd i'r lle rwy fi'n mynd, fe llefarodd Iesu y geiriau hyn yn ystod y swper olaf, yr oedd eisoes wedi golchi traed ei ddisgyblion, ac yr oedd Judas wedi gadael y cwmni. Eto araf oedd y disgyblion i ddeall ei eiriau,
Roeddent wedi cynhyrfu'n fawr o glywed yr holl sôn yma am yr Iesu yn ei gadael nhw. Felly cawn Thomas yn gofyn iddo, Arglwydd, ni wyddom y ffordd i'r lle rwyt ti'n mynd, sut gallwn wybod y ffordd? Mae'n amlwg nad oedd y disgyblion yn deall, nid oedden nhw ddim am ddeall, oherwydd y ffordd yr oedd Iesu yn sôn amdani oedd ffordd y groes. Y ffordd yr oedd yn rhaid iddo ac ef ei unig ei theithio. Roedd y disgyblion am wybod y lle yr oedd Iesu'n bwriadu mynd. Sylwch mai ar y lle yr oedd pwyslais y disgyblion, ni wyddom y ffordd i'r lle. Ond nid diwedd y daith oedd pwyslais Iesu, ond yn hytrach y ffordd ei hun. Ni'n gallu canolbwyntio o'r modol weithiau ar cyrraedd y lle, gan anghofio pwysigrwydd y teithio ar hyd y ffordd i ddiwedd y daith. Y teithio sy'n rhoi ystyr i'r daith, ac mae beth a wnawn tra'n teithio'r ffordd yr un mor bwysig a chyrraedd pen y daith. Meddyliwch am eiriau Iesu, my fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Ni ddywedodd Iesu my fi yw diwedd y daith, yn hytrach fe ddywedodd my fi yw'r ffordd. Wrth i ni ddilyn Iesu felly, wrth i ni ymddiried yn ddo a'i ganlyn ydon nhw hyd i'r gwirionedd a'r bywyd sydd yn ein harwain ni'n ddiogel i ben ein taith, a'r lle hwnnw a baratwyd ar ein cyfer yn hi ein tad. Mae'n cymryd dipyn o amynedd ac ymroddiad i droedio ar hyd y ffordd honno ac i ymddiried yn Iesu. Nid oes modd brysio ar ei hyd, ond cerdded yn amyneddgar gam wrth gam. Mae'r alwad i ddilyn Iesu'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, yn gofyn i ni ystyried y modd yr ydym yn teithio ar hyd y ffordd. Meddyliwch am Iesu wrth deithio ffordd y groes, fe gymerodd ei amser, gan ddefnyddio ei ddwylo i achau, i borthu'r 5,000, i olchi traed ei ddisgyblion, a bwrw byrddau rhai oedd yn gwerthu a chyfnewid arian yn y deml yn wyneb i weired, cyn, yn y diwedd, i'w ddwylo yntau gael ei hoelio i groesbren. Mae'r hyn a gyflawnodd Iesu ar y ffordd i'r groes yn dangos i ni ei wirionedd a'r bywyd y mae'n ei gynnig i ni, a'r ffordd y dylwn ninnau ddefnyddio ein dwylo, lles ein cyddyn. Ac eleni, wrth ganolbwyntio ar ddwylo, mae cymorth Cristnogol yn ystod yr wythnos hon, lle byddai ein dwylo fel arfer yn brysur a gweithgareddau codi arian, o'r stondin cynnych cartref, yr amlenni a gweithgareddau eraill, am i ni gofio bod modd i ni o hyd estyn ein dwylo mewn cymorth i'n cyddyn yn y gwledydd clotaf o hyd. Mae'r gwledydd hyn hefyd yn ymaflyd ar coronavirus, ac fe allwn ni ymuno a gweithgareddau ar-lein cymorth Cristnogol, neu gyfrannu'n ariannol dros y we, neu drwy'r post, ac wrth gwrs ddefnyddio ein dwylo mewn gweddi i weddio dros waith cymorth Cristnogol. Mewn gwersylloedd ffoduriaid, neu mewn slymiau, does dim modd hunan ynysu, does dim cyfleusterau i olchi dwylo chwaith, heb sôn am gyfarpar diogelwch personol. Dydy'r coronavirus ddim yn llai meleinig yn rhannau eraill o'r byd nag yw yn y wlad hon. Ac eleni, mae'r arian a godir trwy gymorth Cristnogol yn mynd i ddarparu'r pethau angenrheidiol megis bocedi, sebon a dŵr mwyn golchi dwylo, a chymorth meddygol, pethau bychan iawn, ond eto pethau bychain pwysig iawn yn y frwydr yn erbyn ymlediad y coronavirus mewn gwledydd a chymaint o dlodi. Mae'r wythnos hon yn gofyn cwestiynau pwysig hefyd ynglŷn â thegwch yn ein byd, ac am y ffordd y mae adnoddau'r byd yn cael ei rhannu. Wrth arddel Iesu y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, mae'n gofyn i ni nid yn unig i ddefnyddio ein dwylo i borthu'r 5,000, ond hefyd ei defnyddio i daflu byrddau y cyfnewidwyr arian yn y deml. Hynny yw, defnyddio ein dwylo i ymateb i anghenion corfforol yr anghennus, ac hefyd herio'r systemau anghyfiawn sy'n arwain at bywyd o dlodi enbyd a thrallodi gymaint o bobl. Amen. Y credo. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad, a greodd bopeth sydd,
Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist a brynodd ddynol ryw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei ysbryd glân sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd ar y tad. Dduw ein noddfa, Dew'n atat gyda dwylo agored, rai ohonom a chalonnau'n llawn cwestiynau, rai ohonom wedi cleisio gan brofedigaeth, rai ohonom yn bryderus am beth sydd o'n blaen, pob un ohonom wedi ei dychryn gan ddigwyddiadau'r flwyddyn hon. Tyrd yn agos atom yn awr ym mhob un o'n cartrefi wrth i ni osod ein cwestiynau yn gobeithio'n gonest i ddwylo agored atgyfodedig a chreithiedig di. Dduw yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Cliw cri ein calonnau arglwydd, yn dawel ac argoedd, dros gymdogion sydd wedi colli anwyliaid ymhell ac agos. Cysur ar rhai sydd yn wynebu poen absenoldeb, a dal yn agos atat bawb sy'n dioddef ar ei pennau hunain. Dduw, yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Ar y sul wythnos cymorth Cristnogol hwn, gweddiwn dros a chyda chymunedau ar draws y byd sydd fwyaf bregus i'r coronavirus. Gweddiwn dros bobl sy'n byw mewn gwersylloedd ffoduriaid a slymiau dinesig heb lawer o gyfleusterau hylendid. Rhai nad ydynt yn gallu golchi ei dwylo'n rheolaidd ac nad oes ganddynt fawr o gyfle i bellhau na hunan ynysu o ddiwrth eraill. Gweddiwn dros bartneriaid cymorth Cristnogol sy'n gweithio i ddarparu sebon a bwcedi, i gyfarthrebu gwybodaeth glir a chywir, i godi llais dros y mwyaf bregus a sicrhau ei bod yn cadw mor ddiogel ag sy'n bosibl. Dduw yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Dros y rheini ohonom sy'n hunan ynysu, sy'n teimlo weithiau fel petaim yn gwneud dim sydd o werth i helpu yn ystod y cyfnod hwn. Atgoffa ni ein bod i gyd yn gwneud ein rhan ac yn achub bywydau drwy aros adref. Dduw yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Gweddiwn am ddoethineb ac adnoddau i'r rhai mewn awdurdod lleol a chenedlaethol, i bob gweithiwr rheng flaen ac allweddol yma yn y deyrnas gyfunol, yr Iwerddon ac ar draws y byd. Dduw yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Gweddiwn yn enw'r mab, yr hwn yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Dad Tregarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. help i'r gwaed.
Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Derchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn yw'r rhoi ein diolch a'n clod. Y gwir arbywiol Dduw, ffynhonnell bywyd yr holl gredigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun. Rhwng ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle trwy Iesu Grist ein harglwydd, oherwydd yn ei fuddugoliaeth dros angau gwawriodd oes newydd, daeth teyrnasiad hir pechod i ben, adnewyddu'r byd drylliedig ac i ancheir ni drachefn. Felly gyda gyngylion ac archengylion a holl gwmpain i'r nef, molianwn dy enw gogoneddus. Sanctae, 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 arglwydd Duw gathi hanner. Meddadau ar sy'n llawn o ffogoniant, llawn o ffogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y Cofiwn sefydlu swper yr arglwydd, yng ngeiriau Paul, ysgrifennwyd i'r eglwys yng Nghorynth. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a dryddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan, ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro ar yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier denw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar orchymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. Owyn fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn o ffrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan dair ewyllusio bod yn un a thyn wastadol, am na alla fy nawr dy dderbyn yn y sacrament,
tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Sy'n dwy'n amaeth bechadau'r byd, trig ar hawr ddim. O'n Duw sy'n dwy'n amaeth bechadau'r byd, trig ar hawr ddim. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Dduw tragwyddol, cysur y gorthramedig ac i a chawr y drylliedig, porthais ni wrth fwrdd bywyd a gobaith, disg i ni lwybrau a ddfwynder a thangnefedd, mwyn i'r holl fyd gydnabod teyrnas dy fab Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Bydded i Dduw'r Tad, y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw trwy ei ogoniant, a'ch cryfhau rodio gydag ef yn ei fywyd atgyfodedig, a bendith Duw holl alluog, y Tad y Mab yr Ysbryd Glân a fo'n eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.